Fei, mari con pupeñi, pulamien, al cotoluta te fachi sungu, fachanto mai, amulle a fiinta, te fachi a iliatro kin kiman, tripalu mapumeu, neugli, ta mapumeu ta te fi, amulle a fiin, ta in mapuche kiman, hei mu con le ai, ta in mapuche que wen le mai. Fei meo, mari con puche, wenei, te fachi trokin sungu meu, kimayin, iñi, kachumyechi kim chenyal tache pingekei kakinyechem sungunyi mulenengen kau kantoin tain chaliwal mapusungun meu ka au kantoin kim tur kinye epeu meu chumngeilu ti komel tulelu sungu meu chem sungu ngamka ke ta tipulaku Patakeche molelu tamilov meu mapuam. Mapuche kimen kim chengian. Conocimiento mapuche para ser persona sabia. Teula al kutunye tfachi pusungu. Escucha el siguiente relato. Kiñe laku nyingelam. Kuifipiam tilaku cheski ngelantu kefi tatipu inan chem. Kechalwe meu, inaleufu meu, amoke nyingelamal, malen, kampu, kanante, chemaimu, fei meu, amuaimu tatofachi sungu meu. Onlei sungu tamikima fiel. Chalike imi, keliuke imi, no tukan sungu nela ya imi, inche soy kiman pikela ya imi. Fei meu, chalike fi imi, taminyuke. Chao, lamien, peñi, malen, campo, kaf takeche. Wirar kakela fimi, sakea fimi, kom tipu, wal mapu meu mlelu. Kakechal, ante, mapu, anamka, lafkien, pitofil mongel, molelu tami wal mapu meu. Ngoy mala ya imi, taye mapuche ngen. Yewen tukula ya imi, tamiui, tuwen, ka tami kepan. Fei meu, kim chiping ya imi kanantum. Inche, molenoli, keme, tokulpa yan. Kafe mechi, kimafimi, ta pup chikeche tvachi kiman. Fei meu, ayi fimi ta tvachi ngecham kan sungu. Fei tachi pin sungu, kim ne fimi ya cham. Ngelam ke imu tamifta keche. Ram tonye tamifta keche meu, chungechi. Ngelam que fui am. La palabra kiman significa sabiduría y conocimiento. Tañi kim chenyal, tache mapuche kiman, hei meu, molei ñi. Nor chenyal, persona recta. Newen chenyal, persona con fortaleza espiritual. Lif chenyal, persona de buenos sentimientos. Poyen kezaufe chenyal, persona cariñosa. Kezaufe chenyal, persona trabajadora. Yam chenyal, persona respetuosa. Katipuche, kimen chenyalu, feiti epeu fenyalu, fei molei tañi epeu kiman, al kutulu ni puftake chemeu. Kafe mechi molei tipu, peufangelu, ka kiman chenyai, feini kame, don konto afiel en él. Kom kuifike kiman fungu, fei tañi kimel tu chefe en él. Fei meu molei tvachi ramtun.
chimam takiman, kemei cham nei mu kiman, kim nei man cham kinyeke kimanche. Fei, feula, askinto fe, tfachi acentun, fei, rulpazungu fe, tawerin sungu. Fei keme, fei tachipun kiman, che meo. Observa las siguientes ilustraciones, leer las oraciones y aprende sobre los siguientes sabios. Unelumeu peufali. Machi, la wentuche, lonco, anekefi, lofche. Weupife, tu culpa que fi, kuifi sumu. Epeu tu fe, netraunka kei, epeu. Feula mai. Chem kiminche soy, ayifi mitami inaya fielam. Inayan tu finge, eitachi kimanche, sulifilu eimi, tamipu, trr, waniwan meu. Feula, malay tami rulpala fiel tafachi sungu, tami kimel tuche feengu. Chumirchi ni felekan tache, kimel tu mekelu, tipo kimanche. A continuación, lee junto a tu profesor las siguientes normas de comportamiento que nos enseñan los sabios. Feipili. Pachikeche, kimei, malay newen, komeu, wenkul meu, anam kameu, nien trayen komeu. Pachikeche, yamkefi, nifil mungen, pachikeche, puliwen wichaki. Chikeche, pekanka, miaukelai pun meu. Fei, tufachi ramtun. Feyentu kifimi, am, feitachi kiman. Kimuimi, kakirome, nor kiman am. Inaram tungye, kachem, nortun kiman. Chikiman tamechau engu nyuke. Alkutubal engu puf take chemeo. Feula mula feinta tufa trokin kiman. Chalin y tokom chemeo. Saludos a todas las personas. Askin tu finge, ti acenton, fei, wilfungunge. Observa las ilustraciones y responde. Ñuque, chalime kei, tañipu poñen. Chao, chalime kei, tañipu yal. Chisomo, chalime kei, kiñe fechache. Pechikona, chalime kei, kiñe kushe papay. Kimeimi kiñeke feitachi puchalinam. Chumiechi, chalike feimi am, chao, en uñuke, puftake chiam, kachem chalin kimfimi am. Peula mule fin, tahachi trokin. Taimpu mapuche ngen, filke chalin, nentuke fin. Filke trawan meu, kachem che tañi, chali meal. Kimke foi tañi, kimafel, filke chalin kiman. Katañi, kamefeleal, tañi bukarakatu che. Fei, inchinten chingen, katañi pu, kimafel, kompuche. Feiula, tafachi trokin kimen meu, ram tu finita mi kimel tu chefe meu, tañi chem amulen tafachi pu, soy feipin. Averigua con tu educador tradicional a qué tipo de saludo corresponde las siguientes expresiones. Mari Mari, Siupayin, Chawupayu, Trafeuyu, Mai Chilen, Wirarlu Keiche, Mankuuluwan, Truyuluwan, Chinkuluwan, Pankoluwan. Fiyula, Netranka Waimon, Tamanpo, Wenewengen, Chilkatu Kelu.
aukanto ange tami pucher wenewe yengen tami pu inantu fiel filketripan chalin ilkezongun meu newento nentual tamizongun oimala manka chunte mapuleal taman chalin tukungel ilkezongun meu kaje mechi yemai molei fenten pin feipiel kinyike chalin Sei ramtunge kachampin sungun mulei chalin tache feita wentu coge feiti meu. Existen muchas formas de decir un mismo saludo. Averigua qué otros tipos de saludos mapuche existen. Feyula amule fiñeta tufa. Trapufemnge ti acenton ni pilen kati chalin Troquifilu e imi. Une la imagen con el saludo que cree que corresponda. Mari mari chao, mari mari ñukie, mari mari chiwentu, mari mari chisomo, mari mari papay, mari mari chachay. Feyula rulpazum afin mapuzumul meu. Reproducir palabras en mapuzumul. Feyula alkutenye tafachepeu rulpazumul mekelu tami kimel tu chefe. Escucha el siguiente peo que leerá tu educador tradicional. Ngere en upichisa ñue keche keche. Kiñe rupa kiñe pichisa ñue pura kei kiñe soy futra anum cameu. Fei, soy rangin amule luti pual wenu mamel ti pichisa ñue neikun kunufi ti sef. Tingere como chuchukawichi. Wuthanui traunau palu. Mapumeu iloto alusañue iloto afilu. Fei, rangina mulelu ni pual wenu mamel tipchisañue naikan konufi tisef. Tingere como chuchukawichi. Wuthanuau traunau palu mapumeu. Ilotu sañue, iloatu filu. Fei meu, kawiña feipinge, kame songul finge, tahachi songun, molelo epeu meu. Kimfimi tachempilenam, inaram tunge. Repite y pronuncia las siguientes palabras que hay en este epeu. ¿Conoce su significado? Averígualo. Sañue, keche, neikem kunufi. Ngere, anamkam, tranana pal. Fei, walpantu kufe, tafachi pupe pican, nielu kiñeke songun, molelu ta, español meu. Feiula, tamipur cherwen eiman, somay eiman, kiñepchi epeu. Wulu, kiñepchingelam, tamitroquinan chilcatu pelumeo. Inayaiman tafachi sumu. Con tus compañeros, inventen un pequeño epeo que muestre una enseñanza para su curso. Sigan los siguientes pasos. Hey. Unelu, sulinge chemsungu, tamikimel tu afiel. Inangechi, sulinge, kiñekulin, ni koneal epeu sungumeo. Sulinge kiñe sungu, cheu ni cha sungwal, tipu kimel tu kelu epeu sungu. Fei yenelu ruf tamikiman, tani upa ulel. Sulinge chumie chiam, norum kefei, sungu mi tami wul kiman meu.